सर्वेषां राम राम राम, स्वागतम्। अमोघ, श्रूयते वा? आं महोदय, श्रूयते। स्क्रीन् दृश्यते वा? आं, दृश्यते। गुरुरेव गतिः गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। वक्रतुण्ड महाकाय कोटिसूर्यसमप्रभ अविघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। श्रीशैलेश दयापात्रं धीभक्त्यादिगुणार्णवं यतीन्द्रप्रवणं वन्दे रम्यजामातरं मुनिं। लक्ष्मीनाथसमारम्भां नाथयामुनमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्तां वन्दे गुरुपरम्परां। सरस्वति नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। हयग्रीव हयग्रीव हयग्रीवेति यो वदेत् तस्य निस्सरते वाणी जह्नुकन्या प्रवाहवत्। असाध्य साधक स्वामिन् असाध्यं तव किं वद रामदूत दया सिन्धो मत्कार्यं साधय प्रभो। विना वेङ्कटेशं ननाथो ननाथः सदा वेङ्कटेशं स्मरामि स्मरामि। हरे वेङ्कटेश प्रसीद प्रसीद प्रियं वेङ्कटेश प्रयच्छ प्रयच्छ। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। Ram Ram Ram. Swagatam to all of you. My sincere salutations to all the participants. Again, one more salutations to all the elderly scholars who are present in this journey of Vishnu Sahasranama Stotram chanting. Welcome once again to all of you, and also thank to one and all of you for attending today's class, making time and attending the class today. So in the last class, since it was more of a, chanting, there were not many questions apart from the fact that we were not able to listen at some point of time and not able to see the screen, etc. I'm happy. I guess there were one or two people who didn't get the chance. I will try to, we'll see if we can cover that today, or definitely I will make it a point to give them chance definitely. Before we actually start on to the regular of chanting, I have one announcement to make. As you can see on the screen, there is a new course which is started, which is Vishnu Sahasranama meaning based on Sri Shankara Bhashyam, Shankaracharya Bhashyam. This is the way it works is there are recorded classes which are uploaded on the course page. So what you need to do is, if you go to Sanskrit from Home, you can from there you can register for this course. So there will be about three recordings which will be uploaded per week. You can start listening to those and understand the meaning. So this is a great opportunity while you are learning the chanting of the Vishnu Sahasranama side by side. You can also start learning the meaning of these Vishnu Sahasranama. This is also done by a great scholar, Dr. Jayaraman. So please listen to him. There are already first three videos are already there. Please start register for it and start attending the listening to those recordings. This is very, very great opportunity for us. Please join the course and then continue, have the great learning. With that, we will start going to the shlokas. So we have finished the Purva Pitika, as we said. So what we will do is, I will request the panelists to chant these shlokas, and then we will start with, it could take about 12 to 15 minutes. Maybe we will do this for One or two classes. Then afterwards we'll do only the Dhyana shlokas, and then we will go to the from the shloka 1. But for today's class, we will chant all the shlokas, so that for participants who have missed, let's say, last one or two classes, they can kind of learn these, chanting these shlokas. With that, I request Ishu. हा, प्रारम्भं कर्तुं शक्यते वा? Yes. ॐ शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। व्यासं वसिष्ठनप्तारं शक्तेः पौत्रमकल्मषं पराशरात्मजं वन्दे शुकतातन्तपोनिधिम्। व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः। अविकाराय शुद्धाय नित्याय परमात्मने सदैकरूपरूपाय विष्णवे सर्वजिष्णवे। यस्य स्मरणमात्रेण जन्म संसारबन्धनात् विमुच्यते नमस्तस्मै विष्णवे प्रभविष्णवे। ॐ नमो विष्णवे प्रभविष्णवे। श्रीवैशम्पायन उवाच। श्रुत्वा धर्मानशेषेण पावनानि च सर्वशः युधिष्ठिरः शान्तनवं पुनरेवाभ्यभाषत। युधिष्ठिर उवाच। किमेकं दैवतं लोके किं वाप्येकं परायणं स्तुवन्तः कङ्कमर्चन्तः प्राप्नुयुर्मानवाः शुभम्। को धर्मः सर्वधर्माणां भवतः परमो मतः किं जपन्मुच्यते जन्तुः जन्म संसारबन्धनात्। श्रीभीष्म उवाच। जगत्प्रभुं देवदेवमनन्तं पुरुषोत्तमं स्तुवन्नाम सहस्रेण पुरुषः सततोत्थितः। तमेव चार्चयन् नित्यं भक्त्या पुरुषमव्ययं ध्यायन् स्तुवन् नमस्यंश्च यजमानस्तमेव च। अनादिनिधनं विष्णुं सर्वलोकमहेश्वरं लोकाध्यक्षं स्तुवन् नित्यं सर्वदुःखातिगो भवेत्। ब्रह्मण्यं सर्वधर्मज्ञं लोकानां। इषु धन्यवादः। ऊर्मि। ब्रह्मण्यं सर्वधर्मज्ञं लोकानां कीर्तिवर्धनं लोकनाथं महद्भूतं सर्वभूतभवोद्भवम्। एष मे सर्वधर्माणां धर्मोऽधिकतमो मतः यद्भक्त्या पुण्डरीकाक्षं स्तवैरर्चेन्नरः सदा। परमय्यो महत्तेजः परमय्यो महत्तपः परमय्यो महद्ब्रह्म परमय्यः परायणम्। पवित्राणां पवित्रयो मङ्गलानां च मङ्गलं दैवतं देवतानां च भूतानायो व्ययः पिता। यतः सर्वाणि भूतानि भवन्त्यादियुगागमे यस्मिंश्च प्रलयं यान्ति पुनरेव युगक्षये। तस्य लोकप्रधानस्य जगन्नाथस्य भूपते विष्णोर्नाम सहस्रं मे शृणु पापभयापहम्। यानि नामानि गौणानि विख्यातानि महात्मनः ऋषिभिः परिगीतानि तानि वक्ष्यामि भूतये। ऋषिर्नाम्नां सहस्रस्य वेदव्यासो महामुनिः छन्दोऽनुष्टुप् तथा देवः भगवान् देवकी सुतः। अमृतांशुद्भवो बीजं शक्तिर्देवकीनन्दनः त्रिसामा हृदयं तस्य शान्त्यर्थे विनियुज्यते। विष्णुं जिष्णुं महाविष्णुं प्रभविष्णुं महेश्वरम् अनेकरूपदैत्यान्तं नमामि पुरुषोत्तमम्। अस्य श्री विष्णोर्दिव्यसहस्रनामस्तोत्रमहामन्त्रस्य श्री वेदव्यासो भगवान् ऋषिः अनुष्टुप् छन्दः श्री महाविष्णुः परमात्मा श्रीमन्नारायणो देवता। अमृतांशुद्भवो भानुरिति बीजं देवकीनन्दनसृष्टेति शक्तिः उद्भवः क्षोभणो देव इति परमो मन्त्रः शङ्खभृन्नन्दकी चक्रीति कीलकम्। शार्ङ्गधन्वा गदाधर इत्यस्त्रं रथाङ्गपाणिरक्षोभ्य इति नेत्रं त्रिसामा सामगः सामेति कवचम् आनन्दं परब्रह्मेति योनिः। ऋतुः सुदर्शनः काल इति दिग्बन्धः श्रीविश्वरूप इति ध्यानम्। श्रीमहाविष्णुप्रीत्यर्थे सहस्रनाम पारायणे विनियोगः। धन्यवादः उर्मि। प्रतिभा। अथ ध्यानम्। क्षीरोदन्वत्प्रदेशे शुचिमणिविलसत्सैकते मौक्तिकानां मालाक्लृप्तासनस्थस्फटिकमणिनिभैर्मौक्तिकैर्मण्डिताङ्गः शुभ्रैरभ्रैरदभ्रैरुपरि विरचितैर्मुक्तपीयूषवर्षैः आनन्दीनः पुनीयादरिनलिनगदाशङ्खपाणिर्मुकुन्दः भूः पादौ यस्य नाभिर्व्यदसुरनिलश्चन्द्रसूर्यौ च नेत्रे कर्णावाशा शिरोद्यौर्मुखमपि दहनो यस्य वास्तेयमब्धिः अन्तस्थं यस्य विश्वं सुरनरखगो भोगि गन्धर्वदैत्यैः चित्रं रं रम्यते तं त्रिभुवनवपुषं विष्णुमीशं नमामि। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। मेघश्यामं पीतकौशेयवासं श्रीवत्साङ्कं कौस्तुभोद्भासिताङ्गम् पुण्योपेतं पुण्डरीकायताक्षं विष्णुं वन्दे सर्वलोकैकनाथम्। नमः समस्तभूतानाम् आदिभूताय भूभृते अनेकरूपरूपाय विष्णवे प्रभविष्णवे। सशङ्खचक्रं सकिरीटकुण्डलं सपीतवस्त्रं सरसीरुहेक्षणं सहारवक्षस्थलशोभिकौस्तुभं नमामि विष्णुं शिरसा चतुर्भुजम्। छायायां पारिजातस्य हेमसिंहासनोपरि आसीनमम्बुधश्याममायताक्षमलङ्कृतम् चन्द्राननं चतुर्बाहुं श्रीवत्साङ्कितवक्षसं रुक्मिणी सत्यभामाभ्यां सहितं कृष्णमाश्रये। धन्यवादः। So with this, we will start with the first shloka of the Vishnu Sahasranama, Vishwam Vishnu Vashatkarah, Amogha. If there are participants who have joined in last 1 or 2 weeks where you have seen only the practicing, so the way we teach the shloka is first we will say first pada by pada, Vishwam Vishnu Vashatkarah, we go half pada, then full line, then the full shloka. That's how we have been doing. So while I am teaching, just to repeat for any of the new students, while I am teaching, there will be one panelist who will repeat twice. So the suggestion is, while you will not be able to, we will not be able to hear all of your voice, with the panelist whoever is doing the anucharana, you also please loudly repeat the shloka. That's how we will learn to chant the shloka. So after I teach, when the panelist is repeating, you also repeat loudly, not inside, loudly you repeat, so that you will also learn chanting along with all of us learn together. With that, we will start. Vishwam Vishnurvashatkarah. Vishwam Vishnurvashatkarah. Vishwam Vishnurvashatkarah. Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuh. Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuh. Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuh. Bhutakrit Bhuta Bhrudbhavah. Bhutakrit Bhuta Bhrudbhavah. Bhutakrit Bhuta Bhrudbhavah. Bhutatma Bhuta Bhavanah. Bhutatma Bhuta Bhavanah. Bhutatma Bhuta Bhavanah. So as you can see, the entire shloka is filled with Mahapranas, and especially with the letter Bha. There is, so wherever you are seeing the green, all are Mahaprana, with most of it is Bha letter. So we have to be very careful while seeing. The only other one is the Anuswara Vishwam Vishnur Vashatkarah. It becomes Vishwam Vishnur Vashatkarah. That's how we need to keep in mind. I will teach the full line now. Vishwam Vishnur Vashatkarah Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuh. Vishwam Vishnur Vashatkarah Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuh. Vishwam Vishnur Vashatkarah Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuh. Bhutakrit Bhuta Bhridbhavah Bhutatma Bhuta Bhavanah. Bhutakrit Bhuta Bhridbhavah Bhutatma Bhuta Bhavanah. Bhutakrit Bhuta Bhridbhavah भूतात्मा भूतभावनः। For all participants, there could be one question. In most of the places where we hear it is to you would hear it as Vishwam Vishnurva Shatkaro Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuh Bhuta Krit Bhuta Bridbhavo Bhutatma Bhuta Bhavanaha. So Vishnurva Shatkaro, again here in the second line, Bhuta Bridbhavo, that's how we will hear, which is right, which is correct. Since we are splitting and teaching, we are following this method. That's why we split here in the pada. That's why we are saying Vishnu Vashatkaraha and again Bhutakrit Bhavaha. That's how we are splitting and saying. If there are any, if you have heard that the, let's say MS Subbulakshmi or Chellakere Brothers, any other recording, that's how it will be, which is right. That is also right. Since we are splitting by pada, we are following this method. Now I will teach the full shloka. Vishwam Vishnurvashatkarah Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuh Bhuta Krit Bhuta Bhridbhavah Bhutatma Bhuta Bhavanah. Vishwam Vishnurvashatkarah Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuh Bhuta Krit Bhuta Bhridbhavah भूतात्मा भूतभावनः। विश्वं विष्णुर्वषट्कारः भूतभव्यभवत् प्रभुः भूतकृत् भूतभृद्भावः भूतात्मा भूतभावनः। उत्तमम्। रश्मि। भूतात्मा परमात्मा च। भूतात्मा परमात्मा च। भूतात्मा परमात्मा च। मुक्तानां परमागतिः। मुक्तानां परमागतिः। मुक्तानां परमागतिः। अव्ययः पुरुषः साक्षी। अव्ययः पुरुषः साक्षी। अव्ययः पुरुषः साक्षी। क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च। क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च। क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च। उत्तमम्। Here in this shloka, there are no Mahapranas. There are two places where I've highlighted Avyayaha Purushaha, so it becomes Avyayah Purushaha. Again, Purushaha Sakshi, Purusha Sakshi. That's how it becomes. Now I will teach the full line. Putatma Paramatma cha Muktanam Paramagatihi. परमात्मा च मुक्तानां परमागतिः। भूतात्मा परमात्मा च मुक्तानां परमागतिः। अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च। अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च। अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च। उत्तमम्। Now I will chant the full shloka. Putatma Paramatma cha Muktanam Paramagatihi Avyayah Purushah Sakshi क्षम्यताम् अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च। भूतात्मा परमात्मा च मुक्तानां परमागतिः। अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च। भूतात्मा परमात्मा च मुक्तानां परमागतिः। अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च। उत्तमम्। इषु योगो योगविदान्नेता। योगो योगविदान्नेता। योगो योगविदान्नेता। प्रधानपुरुषेश्वरः। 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 नारसिंहवपुः श्रीमान्। नारसिंहवपुः श्रीमान्। नारसिंहवपुः श्रीमान्। केशवः पुरुषोत्तमः। केशवः पुरुषोत्तमः। केशवः पुरुषोत्तमः। Just note there the highlighted Yoga Vidam Neta, so hence it is Yoga Vidan Neta. Pradhana Dha Mahaprana there. Again Keshavah Purushottamah, Keshavah Purushottamah. Now I will teach the full line. Yogo Yoga Vidan Neta Pradhana Purusheshwarah. Yogo योगविदान्नेता प्रधानपुरुषेश्वरः। योगो योगविदान्नेता प्रधानपुरुषेश्वरः। नारसिंहवपुः श्रीमान्। क्षम्यताम्, नारसिंहवपुः श्रीमान् केशवः पुरुषोत्तमः। नारसिंहवपुः श्रीमान् केशवः पुरुषोत्तमः। नारसिंहवपुः श्रीमान् केशवः पुरुषोत्तमः। उत्तमम्। Now I will chant the full shloka. योगो योगविदान्नेता प्रधानपुरुषेश्वरः नारसिंहवपुः श्रीमान् केशवः पुरुषोत्तमः। योगो योगविदान्नेता प्रधानपुरुषेश्वरः नारसिंहवपुः श्रीमान् केशवः पुरुषोत्तमः। योगो योगविदान्नेता प्रधानपुरुषेश्वरः नारसिंहवपुः श्रीमान् केशवः पुरुषोत्तमः। उत्तमम्। सर्वः शर्वः शिवः स्थाणुः। सर्वः शर्वः शिवस्थाणुः। सर्वः शर्वः शिवस्थाणुः। भूताधिर्निधिरव्ययः। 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 संभवो भावनो भर्ता। संभवो भावनो भर्ता। संभवो भावनो भर्ता। प्रभवः प्रभुरीश्वरः। प्रभवः प्रभुरीश्वरः। प्रभवः प्रभुरीश्वरः। उत्तमम्। Here all visargas sarvah sharvah sarvah sharvah sharvah shivah sarvah shivah shivah sthanuh shivasthanuh. So sarvah sharvah shivasthanuh, that's how it comes. Bha is Mahaprana. Bhutadhirnidhiravyayah. Sambhavo Bha Mahaprana. Bhavano Bharta Prabhavah Prabhurishwarah. There are many Mahapranas there. Please have a look while, please observe all those while chanting. Sarva Sharva Shivasthanoho Bhutadirnidhiravyayah. Sarva Sharva Shivasthanoho Bhutadirnidhiravyayah. Sarva Sharva Shivasthanoho Bhutadirnidhiravyayah. Sambhavo Bhavano Bharta Prabhavah Prabhurishwarah. Sambhavo Bhavano Bharta Prabhavah Prabhurishwarah. Sambhavo Bhavano Bharta Prabhavah Prabhurishwarah. Sarva Sharva Shivasthanoho Bhutadirnidhiravyayah. Sambhavo Bhavano Bharta Prabhavah Prabhurishwarah. Sarva Sharva Shivasthanoho Bhutadirnidhiravyayah. Sambhavo Bhavano Bharta Prabhavah Prabhurishwarah. Sarva Sharva Shivasthanoho Bhutadirnidhiravyayah. Sambhavo Bhavano Bharta Prabhavah Prabhurishwarah. Uttamam. Swayambhu Shambhuradityaha. Swayambhu Shambhuradityaha. Swayambhu Shambhuradityaha. Pushkaraksho Mahasvanah. Pushkaraksho Mahasvanah. Pushkaraksho Mahasvanah. Anadinidhano Dhata. Anadinidhano Dhata. Anadinidhano Dhata. Vidhata Dhaturuttamaha. Vidhata Dhaturuttamaha. Vidhata Dhaturuttamaha. Uttamam. Highlighted the Mahapranas. Swayambhuhu Shambhuradityaha, then Anadi Nidhanaha, Dhata, Vidhata, Dhaturuttamaha. So we'll keep all this thing in mind while chanting this shloka. Swayambhu Shambhuradityaha Pushkaraksho Mahasvanaha. Swayambhu Shambhuradityaha Pushkaraksho Mahasvanaha. Swayambhu Shambhuradityaha Pushkaraksho Mahasvanaha. Anadinidhano Dhata Vidhata Dhaturuttamaha. Anadinidhano Dhata Vidhata Dhaturuttamaha. Anadinidhano Dhata Vidhata Dhaturuttamaha. Swayambhu Shambhuradityaha Pushkaraksho Mahasvanaha. Anadinidhano Dhata Vidhata Dhaturuttamaha. Swayambhu Shambhuradityaha Pushkaraksho Mahasvanaha. Anadinidhano Dhata Vidhata Dhaturuttamaha. Swayambhu Shambhuradityaha Pushkaraksho Mahasvanaha. अनादिनिधनो धाता विधाता धातुरुत्तमः। उत्तमम्। इषु अप्रमेयो हृषीकेशः। अप्रमेयो हृषीकेशः। अप्रमेयो हृषीकेशः। पद्मनाभोमरप्रभुः। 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 विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा। विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा। विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा। स्थविष्ठः स्थविरो ध्रुवः। स्थविष्ठः स्थविरो ध्रुवः। स्थविष्ठः स्थविरो ध्रुवः। उत्तमम्। Good. Here again Mahapranas Padmanabhah Amaraprabhuh. Here stha is Mahaprana. Stha vishtah, tha is a Mahaprana. Sthavishtah, stha again is a Mahaprana. Sthaviro Dhruvah, dha is a Mahaprana there. Please note all these. Aprameyo Hrishikeshah Padmanabhomaraprabhuh. अप्रमेयो हृषीकेशः पद्मनाभोमरप्रभुः। अप्रमेयो हृषीकेशः पद्मनाभोमरप्रभुः। विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा स्थविष्ठः स्थविरो ध्रुवः। विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा स्थविष्ठः स्थविरो ध्रुवः। विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा स्थविष्ठः स्थविरो ध्रुवः। उत्तमम्। अप्रमेयो हृषीकेशः पद्मनाभोमरप्रभुः। विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा स्थविष्ठः स्थविरो ध्रुवः। अप्रमेयो हृषीकेशः पद्मनाभोमरप्रभुः। विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा स्थविष्ठः स्थविरो ध्रुवः। अप्रमेयो हृषीकेशः पद्मनाभोमरप्रभुः। विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा स्थविष्ठः स्थविरो ध्रुवः। अग्राह्यः शाश्वतः कृष्णः। अग्राह्यः शाश्वतः कृष्णः। अग्राह्यः शाश्वतः कृष्णः। लोहिताक्षः प्रतर्दनः। लोहिताक्षः प्रतर्दनः। लोहिताक्षः प्रतर्दनः। प्रभूतस्त्रिककुब्धाम। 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 पवित्रं मङ्गलं परम्। पवित्रं मङ्गलं परम्। पवित्रं मङ्गलं परम्। उत्तमम्। Things to note. अग्राह्यः शाश्वतः। अग्राह्यः शाश्वतः। शाश्वतः कृष्णः। शाश्वतः कृष्णः। Again all these are visarga. लोहिताक्षः प्रतर्दनः। लोहिताक्षः प्रतर्दनः। Prabhu bha is a Mahaprana there. Prabhutastrikakubdhama dha is Mahaprana there. Note all these while chanting. अग्राह्यः शाश्वतः कृष्णः लोहिताक्षः प्रतर्दनः। अग्राह्यः शाश्वतः कृष्णः लोहिताक्षः प्रतर्दनः। अग्राह्यः शाश्वतः कृष्णः लोहिताक्षः प्रतर्दनः। प्रभूतस्त्रिककुब्धाम पवित्रं मङ्गलं परम्। प्रभूतस्त्रिककुब्धाम पवित्रं मङ्गलं परम्। प्रभूतस्त्रिककुब्धाम पवित्रं मङ्गलं परम्। उत्तमम्। अग्राह्यः शाश्वतः कृष्णः लोहिताक्षः प्रतर्दनः। प्रभूतस्त्रिककुब्धाम पवित्रं मङ्गलं परम्। अग्राह्यः शाश्वतः कृष्णः लोहिताक्षः प्रतर्दनः। प्रभूतस्त्रिककुब्धाम पवित्रं मङ्गलं परम्। अग्राह्यः शाश्वतः कृष्णः लोहिताक्षः प्रतर्दनः। प्रभूतस्त्रिककुब्धाम पवित्रं मङ्गलं परम्। ईशानः प्राणदः प्राणः। ईशानः प्राणदः प्राणः। ईशानः प्राणदः प्राणः। ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः। ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः। ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः। तत्र श्रेष्ठः प्रजापतिः, ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः। ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः। ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः। हिरण्यगर्भो भूगर्भः। हिरण्यगर्भो भूगर्भः। हिरण्यगर्भो भूगर्भः। माधवो मधुसूदनः। माधवो मधुसूदनः। माधवो मधुसूदनः। उत्तमम्। Here there are many visargas. Ishanah pranadah, Ishanah pranadah. Again pranadah pranah, pranadah pranah. ज्येष्ठः श्रेष्ठः, ज्येष्ठः श्रेष्ठः, श्रेष्ठः प्रजापतिः, श्रेष्ठः प्रजापतिः. That we need to be very clear while saying those letters. Hiranyagarbhah Mahaprana, Bhugarbhah, Bhu and Bha again Mahaprana, Madhavah Madhusudanah. There are many Mahapranas in the second line also. Ishanah pranadah pranah ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः। ईशानः प्राणदः प्राणः ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः। ईशानः प्राणदः प्राणः ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः। हिरण्यगर्भो भूगर्भः माधवो मधुसूदनः। हिरण्यगर्भो भूगर्भः माधवो मधुसूदनः। हिरण्यगर्भो भूगर्भः माधवो मधुसूदनः। ईशानः प्राणदः प्राणः ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः। हिरण्यगर्भो भूगर्भः माधवो मधुसूदनः। ईशानः प्राणदः प्राणः ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः। हिरण्यगर्भो भूगर्भः माधवो मधुसूदनः। ईशानः प्राणदः प्राणः ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः। हिरण्यगर्भो भूगर्भः। Uttamam. We will stop there. Amogha, now I will chant all the 8 shlokas of today. After me, anucharanam ekavaram eva. Once you repeat. Vishwam Vishnurvashatkarah Bhutabhavya Bhavat Prabhuh Bhutakrit Bhutabhridbhavah Bhutatma Bhutabhavanah. Vishwam Vishnurvashatkarah Bhutabhavya Bhavat Prabhuh Bhutakrit Bhutabhridbhavah Bhutatma Bhutabhavanah. Bhutatma Paramatma cha Muktanam Paramagatihi Avyayah Purushah Sakshi Kshetrajnokshara eva cha. Bhutatma Paramatma cha Muktanam Paramagatihi Avyayah Purushah Sakshi Kshetrajnokshara eva cha. Yogo Yogavidanneta Pradhana Purusheshwarah Narasimha Vapuh Shriman Keshavah Purushottamah. Yogo Yogavidanneta Pradhana Purusheshwarah Narasimha Vapuh Shriman Keshavah Purushottamah. Sarva Sharva Shivasthanuh Bhutadirnidhiravyayah Sambhavo Bhavano Bharta Prabhavah Prabhurishwarah. Sarva Sharva Shivasthanuh Bhutadirnidhiravyayah Sambhavo Bhavano Bharta Prabhavah Prabhurishwarah. Swayambhu Shambhuradityah Pushkaraksho Mahasvanah Anadinidhano Dhata Vidhata Dhaturuttamah. Swayambhu Shambhuradityah Pushkaraksho Mahasvanah Anadinidhano Dhata Vidhata Dhaturuttamah. Aprameyo Hrishikeshah Padmanabho Maraprabhuh Vishwakarma Manustvashta Sthavishtha Dhruvah. Aprameyo Hrishikeshah Padmanabho Maraprabhuh Vishwakarma Manustvashta Sthavishtha Sthaviro Dhruvah. Agrahya Shashvatah Krishnah Lohitakshah Pratardanah Prabhutastrikakubdhama Pavitram Mangalam Param. Agrahya Shashvatah Krishnah Lohitakshah Pratardanah Prabhutastrikakubdhama Pavitram Mangalam Param. Ishanah Pranadah Pranah Jyeshtha Shreshtha Prajapatihi Hiranyagarbho Bhugarbhah Madhavo Madhusudanah. Ishanah Pranadah Pranah Jyeshtha Shreshtha Prajapatihi Hiranyagarbho Bhugarbhah Madhavo Madhusudanah. Dhanyavadah. Now whoever want to practice now next 10 minutes, please raise your hands. I will try calling as many people as possible. You can raise your hands and we can practice these 8 shlokas. I will try. RKK1 ban. I'm not sure what the name is. I have unmuted you. You are self-muted. RKK1 ban. You have raised your hand. Hello. You can... I'm Rekha. Namaskaram. I'm Rekha. Namaskaram. The first shloka. Vishwam Vishnur Vashatkaraha Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuh Bhuta Krudbhuta Bhrutbhavaha Bhutatma Bhuta Bhavanaha. Uttamam. The only thing is keep a note on the Mahapranas. Maybe a little more stress while you are saying, maybe little more stress will be helpful. Bhuta Krut Bhuta Bhrutbhavaha Bhutatma Bhuta Bhavana in all the places. Otherwise, it was perfectly okay. Thank you. Thank you. Next, Suhasini. Suhasini, I guess I'm getting your name right. Namaskaram. Namaskaram. Same shloka. Vishwam Vishnu Vashatkaraga Bhuta Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuhu Bhuta Krit Bhavaga Bhudatma Bhuta Bhavanaga. Very good. Good try. As we came to the end of the shloka, I guess the mother tongue influence was there. So Bhutatma Bhuta Bhavanaha. That's one thing. The other thing, it is in general not for you, is Vishwam Vishnu Vashatkaraha. That is how it is pronounced, which is right. But when we join, it is Vishwam Vishnur Vashatkaraha. That Vakara there comes there. Vishwam Vishnur Vashatkaraha. Keep that also in mind. Okay. Dhanyavadaha. Aryahi Krishna Chandragiri. I guess this is the new name, which is good. Second shloka, Putatma. Namaste, sir. Namaste. Putatma Paramatma cha Muktanam Paramagatihi Avyayah Purushah Sakshi Kshetrajnokshara eva cha. Uttamam, Uttamam, very good. You can mute yourself. Madhumita. Same shloka. Hello, namaskaram. Namaskaram. Bhudatma Paramatma cha Muktanam Paramagatihi Avyaya Purusah Sakshi Kshetrajnochara eva cha. Uttamam, very good try, very good try, good one. Pramod KM. Yogo Yoga Vidhan Neta. I can't hear you. You are unmuted. I'm not sure if you are telling the shloka. Okay, looks like some problem. Sudha K. Yogo Yoga Vidhan Neta. Sudha K. Yogo Yoga Vidhan Neta Pradhana Purusheshwaraha Narasimhavapuh Shriman Keshavah Purushottamaha. Uttamam, very good. The only one was Yoga Vidam Neta, which is right. When we join and say, it becomes Yoga Vidhan Neta, which is right, which is good try. Very good try. Very good. Ram Ram Ram. You can Ram Ram Ram. You can mute yourself. Vihan. Yogo Yoga Vidhan Neta. Yogo Yoga पिता नेता नेता प्रधान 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 पुरुषेश्वरः प्रधान पुरुषेश्वरः नारसिंह नारसिंह वपुः श्रीमान् नारसिंह वपुः श्रीमान् केशवः पुरुषोत्तमः केशवं उत्तमम् उत्तमं। Practice next week and come will chant once again. Geeta Ashok. नमस्ते महोदय। नमस्ते। सर्वः शिवस्तानुः भूतादिर्निधिरव्ययः सम्भवो भावनो भर्ता प्रभव प्रभुरीश्वरः। Uttamam. Only when you said bhutadhirnidhiravyayah, that needs to be little more clarity. Sarva sharva. Go ahead. Can I repeat the first line again? Sarva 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 shivastanuhu bhutadhirnidhiravyayah Uttamam. Sambhavo bhavano bharta prabhava prabhurishwarah. Uttamam. Very good. Thank you. You can mute yourself. Shruti Harish. Sarva Sharva Shivasthanu. Hello. Ha, same shloka. Sarva Sharva Shivasthanu. Sarva Sharva Shivasthanu bhutadhirnidhiravyayah shambhavo bhavano bharta prabhavah prabhurishwarah. Uttamam. Very good. The only thing is I heard that Shambhavo, it is Sambhavo. Sambhavo bhavano bharta. That's all. Otherwise it was good. Thank you. You can correct it next time. Mona Kulkarni. Namaskar Guruji. Namaste, namaste, namaste. Swayambhuhu. Swayambhu Shambhuraditya Pushkaraksho Mahaswana Anadhi Nidhano Dhata Vidhatha Dhaturuttamaha. Uttamam. The only thing is you should note the visargas in two places. Swayambhu Shambhuradityaha Pushkaraksho Mahasvanaha. Okay. Otherwise it was perfectly okay. Thank you. Thank you. Thank you. You can mute yourself. Deepa Lakshmi Hariharan. Same shloka. Swayambhu Shambhuradityaha Pushkaraksho Mahasvanaha Anadinidhano Dhata Vidhata Dhaturuttamaha. Uttamam, Uttamam. Very good. Ram Ram Ram. Ram Ram Ram. Mahalakshmi Balaji. Namaste Mahodaya. Namaste. Namaste. Aprameyo Rishikeshah Padmanabho Maraprabhuh Vishwakarma Manusvashta Sthavishthastavirodhruvah. Uttamam, Uttamam. Very good. ASKVM. ASKSVM, I guess. I'm Namaste, not sure. Namaste. Aprameyo Hrishikeshah. Aprameyo Hrishikeshah Padmanabho Amaraprabhuh Vishwakarma Manusvashta Svavishthastavirodhruvah. Uttamam. Just note the Mahapranas in the last pada. Sthavishthaha Sthaviro Dhruvaha. Otherwise it was perfectly okay. Thank you. Chitra Tyagarajan. Namaste Mahodaya. Namaste. Agrahyah. Agrahyah Shashvatah Krishnah Lohidaksha Pradabdanah Prabhutas पैतृकदुग्धाम पवित्रं मङ्गलं परम्। उत्तमम् उत्तमम्। मान्या उमेश। राम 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 सर। राम राम राम। अग्राह्य शाश्वतः कृष्णः लोहिताक्षः प्रवर्धनः प्रभूतस्त्रिककुधाम लोहिताक्षः प्रतर्दनः प्रभूतस्त्रिककुब्धाम पवित्रं मङ्गलं परम्। उत्तमं, very good. You can mute yourself. Lakshmi Narasimhan Raghavan. Adiyan. Adiyan Adiyan. ईशानः। ईशान प्राणध प्राणः ज्येष्ठ श्रेष्ठ प्रजापतिः हिरण्यगर्भो भूगर्भः माधवो मधुसूदनः। Very good. Krishna Narayan. नमस्कारं। नमस्कारं। ईशान प्राणद प्राणः ज्येष्ठ श्रेष्ठ प्रजापतिः हिरण्यगर्भो भूगर्भः माधवो मधुसूदनः। उत्तमम् उत्तमं, very good. Thank you. Thank you. Sobin Saini. Same shloka. ईशानः। ईशान प्राणद प्राण ज्येष्ठ श्रेष्ठ प्रजापति हिरण्यगर्भो भूगर्भा माधवो मधुसूदन। उत्तमम। Ram Ram. Only thing is Ram Ram Ram, you have to keep the visarga in mind. I couldn't hear here. Prajapatihi Hiranyagarbho Bhugarbhah Madhavo Madhusudanah. You should say the visarga fully, otherwise it was perfectly okay. Thank you very much. Swati Krishna. Ram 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 sir. Ram Ram Ram. We'll go back to the first shloka. I know we are at 8:30. We will take maybe 5 more minutes and try to give more chance for let's maybe 3-4 more people. For the first shloka. Vishwam Vishnurvashatkarah Bhutabhavya Bhavat Prabhuh Bhutakrut Bhutabhritbhavah Bhutatma Bhutabhavanah. Uttamam, Uttamam, very good. Jayanti Lakshmi. Namaste. There's too much of disturbance. I can't hear. Uttamam, Uttamam. With the disturbance you've told very clearly, I could hear that very clearly. Very good. Thank you very much. You can mute yourself. Aarti Parthasarathi. Yogo Yoga Vidhan Neta. I'm not sure if you're saying, I can't hear. Aarti Parthasarathi. I can't hear. Sorry, maybe next time. Mahesh Kumar VK. Ram Ram Ram. Ram Ram Ram. Yogo Yoga Vidhan Neta. Yogo Yoga Vidhan Neta Pradhana Purusheshwarah Narasimha Vapush Shriman Keshava Purushottamah. Uttamam. Next is Aditya. Aditya Zuru. Namaskaram sir. Namaskaram. Sarva Sharva Shivasthanu. Sharva Sharva Shivasthanuh Bhutadhirnitiravyayah सम्भवो भावनो भर्ता प्रभव प्रभुरीश्वरः। Uttamam, very good. Thank you. Dhriti? Yeah. Namaste. Namaste. Swayambhu. Swayambhu Shambhuraditya Pushkaraksho Mahaswanah Anadinidano Data Vidata Dhaturuttamah. Uttamam, very good. I didn't hear the Visarga here, Shambhuradityaha. Just keep that in mind. So wherever there is Visarga, we have to be chanting the Visarga there. Otherwise, it was good. Very good. Thank you. Suvarna Sudagoni. Namaskaram. Namaskaram. Aprameyo. Aprameyo Hrishikeshaha Padmanabho Maraprabhuh Vishwakarma Manustvashta Sthavishtha Sthaviro Dhruvaha. Uttamam. Dhanyavada. Thank you. Divya Kalva. Aprameyo Agrahyah Shashvatah. Okay, you can say Aprameyo Hrishikeshaha. Okay, no, it's okay. Aprameyo Hrishikeshaha Padmanabho Maraprabhuh Vishwakarma Manustvashtva Stavishtah Staviro Dhruvaha. Uttamam, thank you. Geeta Shekhar. Agraha Shashvata Krishnah Lohit Rohitaksha Pradhartanah Prabhuta Pavitram Mangalam Param. Uttamam. The only there Agrahyah. The first word is Agrahyah Shashvata Krishnah. Similarly, Prabhutastrika Kubdhama. Just note that. Should be okay. Otherwise, it should be okay. Chandrika Parasuraman. I guess Chandrika Parasuraman self-muted. Ishanaha. Ram Ram Ram. Namaste Mahodaya. Namaste. Ishanaha. Ishana Pranada Pranaha Jeshta Shreshta Prajapatihi Hiranyagarbho Bhugarbhaha Madhavo Madhusudanaha. Thank you very much. I know today there are so many other people who have raised your hands who have not got chance. I will try to give the chance. We'll try to get the chance in the next class. We are already almost 10 minutes late. We will stop the class here. Like as we have been doing, the request is that please continue your chanting of Vishnu Sahasranama for the Loka Kshema, for the current situation that we are in. Vishnu Sahasranama is the only thing that which can remove us, all of us, from this situation that we are in. Please continue chanting Vishnu Sahasranama every day. Like the way we announced in the beginning of the class, there is a Vishnu Sahasranama Artha with the meaning based on Shankara Bhashya. That new course has already been started. Please register for the course and please hear the recordings. Dhanyavadaha. Ram Ram Ram. We will meet in the next class. Namaste. Ram Ram Ram. Ram Ram Ram. Ram Ram. Ram.